drop, class 12 pen drop out. Class 11 ta jene tene patangdunpo, athe Diphu along ason along vanglo pute nangtum manghudetji, kachelar prapik prapik. Diphu tebokhet do, Langvoku, Langvoku do. Falls, waterfalls do, Siloni waterfalls do, phangokpik, mane a-bike along chethapdunpo, mane a-scooty along chethapdunpo. Keporhi anat class bang bangdunpo, school dun, college bang dundundepo, pu abangke ke-fail a-certificate che-hotdongpo. Netum Diphu kedo atum asomar atum abangke, abangke halaso abangke, halatum abangke Diphu pen kaporhi apei apo asomar atum abangke Guwahati, Delhi, Bangalore, Shillong. Atum khom kaporhi dam pen athe nangchepalong thek nangji. Nangtum same Diphu angkap keporhi dam amang kehman dokok tahai mane. Sitame nangtum aphan nangchiningri lahelo. Nangtum first a-duty kopilo? Kachep HSLC ke lake, matric ke lake, isi a-gateway, isi anghap nangphan kangpupilo. Athak karludun thekji aphan. Pini arni Duarbagori along lo kacharli asong, lo kacharli nat aphan pudamlo tangte, aphrang hako pen Hill State Movement pen kevang a-leader do-an jongsi langdamlo tangte, Hemprek kehang aphan kelangdamlo pu tangte, Deithor ahavar pensi theklongsi, halaso Shillong kaporhi dam nelipo akesar atum non ta do. Dak pini arni Moniram Langne pini laso auditorium hall amen pensi itum irsi bilo, hala abangke itum Raidang Ingti indoor stadium lo, Semson Sing Ingti open stage lo, hala pen kone gallery, football gallery stadium abangke Joysing Tokbi lake neliphu lo. Halatum kachepaduk pen ahut halaso pensi Shillong kedun nangse. Deithor ahavar atum. Halaso 1970s, 60s, Meghalaya state longlelang ahutsi Shillong kepadun dak Deithor pen. Sitame halaso ke lo kacharli kepaphrang kethek bomlo ke pini arni Deithor Nilip ahavar pensi penang an keporhi dam atum dolo. Sitame non aphi ong nangjum ong, aphi nangjum ong keporhi abang kombom pi apotlo. Mohet na KSA atum pen thanlo. Kaheno a-track kedam, mane pilo. Kechotap kejuntap, khor kejun pen, dawai kecho pen, drugs kecho pen, kechipuman ta dolo nonke. Phere memelo. Pinso arloso. Pini Deithor ahavar tame aman apeng aphrang kelong nangji hako Deithor kalidetlo. Pini arni ke laso ahin anat drugs kecho pen chenglok anat ketheklong mat ningduk.